Yes. We bali wa mooi sitjodi tapo na en dan wan bel me mo want dan mi start ka even wan zande da ka bericht me. Maar we bali di tapo na die de woko ti de na die de woko woensdag do fu Sigisi Day voor VV Mumfu Bakayali 6 mei 2020. Ja. En me hoop alasane goyubun ujanya programma kintaki tapu associé radio en TV en ook to tapu Facebook de live tapa pagina van associé. Mina bagili en natuurlijk samen angayu wo solgo giwa nyum presentatie tide. Wo luku den verschillende sansawa bita ba agenda. Ja, geluid denzi. Oké. Je ziet? Dus dan, we behandelen deze aan. Je bent direct van Odo. Dat je kan zetten even gim no pot in je map samen. Ja. Dus dat we lukken de verschillende zijn. Natuurlijk, je hebt een ruimte, je hebt een vrijheid voor bericht me. Of je want een reactie of je want melden aan Sani. Dat kan tapo 8788547. 8788547. Dan je informeer wie daarover. Dat in één kaart, hè? Oké. Nou, bon. Thank you. Ja, dus dat we go door. Natuurlijk een ondersteuning voor Griga in jouw studio, ja. Dan, hoe dit. Maar meke, eigenlijk me wan bel stanga even. Want is idee China toli kongiu over na valutawet die rechter schort op de potja wanse taki na valutawet no deke vamude en eigenlijk als aan komo king giwi piki zo no duidelijk want dan de meke bekend zij de meke de man taki na wet mugwa wanse vosi omdat a wet sani anyone konde wanda ye fa de man e begin kaba etaki yada de no sabi mo dan beina de na fu besta da jare man fa coalitie etaki zoe ma de man itaigi elek tagi de man no se ka wet na fasi fa wet muzeka easy dan natuurlijk alla borgu ainya konde abia vrijheid te do Youssef ne si taka wetia a wetia no wa wet di meke fu solugu taki orden en kwanya samenleving of sani no waka buna wetia ke famu waka ia bina leti fu gwa rechter dai gokagi bika di demataki onderling ainya nationale assemblée de mai fide se fi opo de bo fati poti gaga tapu taki jabi 26 zetels dus de mag duza de wani de na yali kita sama terwijl de tasama esoi de man taki asani na woko buma de na aliki mano da yesifa gadu se vie woko de pikirenge te ube pebal da kande igona man kande ino skopa man sevi da man bali penanti ama wanye penanti kwali de te na sani ta mai wan mandi gwanga bal pada chaman uiteindelijk forala manja bia bala ma wan gwanga bal da obegi amantaki no ke da iteke I penanti ibali penanti teke I penanti para no chama pocha penalty chama skopa penalty cha poli da we dema ta gweno pe fufu na igwa gadu ino ka pe fufu gadu se fide eke upper rechter fu koja kutu dus na te luku de sani fu na coalitie na regering da is duidelijk dat je pe fufu na igwa gadu tu on dat we ko begrijp taki griga je stormy we ko begrijp taki na fasifa awet griga is dormi
Amansi, maar mij deja maar soms, maar ik val me lastig. Ja, dus. Afasi van a wet waka sa no waka boom. En me bella aan staan, me hoop me kiesja man. Maar later me komt terug. Omdat, disi is zo ja onkunde voor a regering, ja. Onkunde voor a coalitie. En trouwens, me tegi kabataki de mana idee, de mana baka voor chaya konde. En teina baka voor chaya wakonde daar, de zo toe, de ma beo taki slordige fouten je meke. Bekijk, sa rechter schreef taki na wet eigenlijk die de man wani teke se via nee de man publiceer. De man publiceer wan wet die de man nemen aan een nationale assemblee. Volgens de handelingen die schreef potja pampila. Dat de man wan hita wet de man kondig af om het zo te zeggen. Met probeer voor boken makkelijk gi. En dat noemen ze slordigheid. Me ana chobo, ik heb alweer taki. Maar slordigheid dat wat taki, inaidui wako bong. En dat de man kan kapot de Fesha TV, taki de lauw zanvoeden, taki eye, dan naar rechter staat. Aan rechter staat. Te doen aan sanyang samenleving, abi, altijd na occasie voor gwa rechter, voor go actie, duidelijkheid. Voor rechter, lukwa sani wegi luku. En rechter wegi luku. Rechter no taki no mag meke wet. Maar wet de sevi i behandelen in China juist die fasie en van grondwet sevi skivi. Dus je no meke de man kom meke wijs, we zitten aan mij skivi dat je eye, den wet die de man nemen aan voor jepi de porti man dat de mij go feti tegen wet. A wet de no be jepi no wan ki porti maar van nafu konda ka wet aan. Teken no de man in pai voeding, de rechters, de man in pai voeding, kijk me, de barak X. De man in pai voeding. Zo doe ik de mo. Kijk. Crown. Alla deira de sefi ga hey dala de my pai. No one man op een dala voor 7,52. Dat was voor gekheid je kon leg uit. Tagi i beteke wet. Es demi take ka we belaster de sama. We koli de sama. Dat na een probleem. Daarom ik de man uno stem die NDP anga hi HVB anga bep mo. Ara de my belaster u. De my baka wa nu egi vatu. Maar meka mi no go tumsi dipi anyasani. Mi wan bel stanga voor si mi go verder. Wat ik even want. De na potja zaak tapu agenda. Tenminste in uw huishoudelijk verband. Tamade ma wan vergader abatoli voor hoefie. Mi denki meer de ma taki fadiogi inhoud na vergadering. Maar daarnaast heel opmerkelijk. Mi wan taka staan ook toe aba piside. De man potja toli van grondrechten ook toe. Tapa agenda. Uno sabi fu na wasem fu associé onder andere want u behandelen zaken ja keer op keer en u tegen de mataki no kokoli de samanga you lau taki. En u zap taki ook toe bigi bravo na afgelopen weekend. Ama taki in je toespraak en midaya toespraak ja monde. Dus dan eigenlijk je shika bataki na politiek de wani go pere bagay ke fade pe mi a politika nga paket. Mi mutai taki na 6-8 april. A concept wet ya so dena de na. Ne de man gwe fuja vakantie. De man teke reces de man kaya sani. De man go fu go meke popo kanda. De man obe do next na wet ya. Dus de obe de van plan fu keuren goed. Maar de man via wasem onder andere fu associé. Te wanga Patricia is doya. 2 uren lang we taya sani go. Utaki ook toe aan een meneer van Troon Abatolia. En ook toe Biggie Bravo utaki atoli afgelopen weekend. En a wasem die de man fi. Dat de man wan kopé politiek. We varen potje agenda de. De moet keuren goed. Dat is aan jou niet. De moet keuren goed. Maar opmerkelijk. Tama de man potje ook toe. Voor behandelen wet ja. Tenminste. Voor benoem. Na commissie van rapporteurs. Dat ja de sama die go onderzoeken. Dat ja sama aba wet. En zani. Maar misactie fini mo bika. Na regering be kwanga wet ma cho luku da we sheke na assembleeleden die no initiatief wet in mi no kaba sabi san fu de san definitie kan hem sa bel be ka leg mi chinzo mo uit e ba fa san des don bi kan be sheke wan san va a regering ma okay kan de ai ni samo werken aan de DNA leader de ook toe of de man e do de san
Ook toen ik een voice voor een vrouw. En een voice voor vrouw wang. Want aan een leuke van redactie voor vinden precies. Pe a vrouw senya voice komoto. Zo toe kon maar vrouw kagi kaba. Asani fa NDP fa kanga NDP kozi ju taki. Mio meke ja voice mino sa zo toe kon precies min taki dat hij voorop. Maar hoe jij kon je sailole op social media. Natuurlijk hoe de bezig aan redactie te voor fini. Zo toe kon je vrouw ja senya voice ja komoto. Die taki dat je a pakket je party na NDP. Dus Ucha san kon en toch de mano corrigera sani. Bika bakala ju si video wete pede pasanga muntolu tu de fa kaja de botwete. En asan de no kan. Je begrijpt? En ook doet hij de belkona redactie. Dat je de sama fu pama kasevi belkona redactie. Te do kabiten sevi di jawa fu de kone fu pama kano kisi paket. Terwijl na hima wina libaja lockdown. Asani de kan. We wokona atoli de baka. Wokona atoli. Es dem betagi kabataki miache bon. En mitagi de taki. Na lau nomo de sai lau. Bika vi janga ibumu kin fusu tang. Ino ka teke asani agope politiki. En die de wotagi dem baka. Wotagi dem baka. De nom denki taki jo gope de politiki abuzikore. En fami atake ane gelde wangi aparte ya. Maar partij ya imeke en tumisi. Ibi partij di kon. Te lanti san mu party. No mu go poti politiki sanya ini. Isi. En mi ali voorbeeld angi. Dia ga wata be jatap sei. Na bei o wanga su dat you be sabi chai san go party. Gide sama na pelao. Na kalambu na disi ya dat you be sabi. Maar de mana constant de mai wani misbruik sama. Constant de mai wani koli sama. En dat die nog kan. En u moet straf de af ook toe. U moet straf de af aan haar gedrag, ja. En eigenlijk mi wan go so fara dat die. Mi ventaki. Alles peki gama fu. Abem sene wan bevi ja overheid fu. Taigi den. Asani di de teke fu duya so. Adwa di de chabus konde. Abem sene ja president. Taka san de no kan. Taki utaki lockdown de. Dat we sipo po kanda faka. Partij faka ipasa. En dan, terwijl na galanti musolugugi anyanya di mugwade sama. Eigenlijk mi vent traditioneel gezag. Mu roepen overheid tot orde nga zo toe gedrag die de tonia. Fugadu, if domi, de mabe seno aan bi figja president. Maar mega mi luku even um ka bereik staan. Want even mi fire to mi zi mi no, ma bel staan mo. Geef me logo even me kan bereik staan. Let me see. Want even me fire. Tem fire motor ja. En kom to nansa, kom to in uitzending. Let me see. Even me kan bereik Mr. Stanga. Mi no be abi echt een afspraak aan man. Mi be abi echt een afspraak maar wie weet, Stanga na Veldman en Karim kan bereiken, man. Stanga, ide druk bezig nog of hoe kan taki even? Hoe kan taki, oké, je ziet. En het is veel te flexie, maar ja, wat van nodig. Man die, en na tobi zo to you, bella man. Aman ready voor taki, voor gi a volk uitleg. Ja. Mr. Stanga, fa go de live op radio. Mide fafu desma oso we baro alas ma bigi odi ina Stanley Betterson. Trouwens, ja kandidaat ook twee dit op een lijst en die wanika fasanye lolo ko taki dat even. I go mooi de tapasal bezig. Advies de wel taki we stemt op nummer 7. Maar we hebben twee kandidaat op een lijst voor PL. Maar waarachtige en waardige aboppers die taanpoet op een lijst. Hè? Het gaat alleen maar om een samenwerking. Het gaat alleen maar om een samenwerking. We kunnen een lijst verbinden, is dat dan een officiële ding. Maar ik ga om een samenwerking bij Oesnap op een lijst. Dat is belangrijk. En zo, we hebben kans more voor haar zetel dan toe we gaan. Nee, dat vrij duidelijk en dat ik denk dat je dit samen begrip dat want uiteindelijk na de knikkers zit telito. Dit is mijn begrijp helemaal. Dan laat mij dat verstandig. Look, Tino de zeker van Sani, dat ik samen de mo zeker dat je go samen toch
Dus ik go pe bigi mai wango, da ya fende next. Allow to afende next. Dat is om te senabi. Da want tawa iko kishe en akandeta kya de sama sande bize ke fernita ka kode no okisha si itelde. En dat tu no ani. Sta mi belly fu tutoli. Me hoop dat i volg de tori trouwens ja massa e volg aan nieuws ko begina a pisi fu a valuta wet rechter pocheng awanse sang i ye so fini of lazy aba a poti di rechter poti a valuta wet awanse fosi. Oké, mi asha vonnis van rechter, maar abede eigenlijk verwachtbaar. Want dit maar die stellen vordering in aan zomaar dit doen. Wa afkati da uchai wan sangwa rechter soma te asap fika taki anabi kan suini. Wan bubu afkati na idu dati. Omdat vanaf aan begin ade duidelijk kabataki awet na noang rechtsgrond. Te wan san yabi wan rechts, dat wat taki ai finde in basis ainya rechtssysteem ainya konde taki ade gedragen. En ainya geval ja so awet meke gewoon voedwing wan sani opsa no de. Luko Sani adala a prijs adala e konto stand door vraag en aanbod na marktwerking. Sade man doe die de man ligi a centrale bank kaba. De man vervoer money van volk, monya jape mo. Nee, de wan kom met een wet voor holy akkoers na een bepaald niveau gide voor de kan winnen verkiezing. Maar als hij niet woken zo, dus man moest dat aan doen voor de na voor holy akkoers. De kan wel akkoers gomo van wel de man teke ala money van volk die de jape de man nyana money. En dan nu je met een wet voor holy, omdat de basis van de sama sai do sade wani, de go met een wet voor holy. Als hij niet woken zo aan marktwerking de en op basis daarvan akkoers bepaal. En de maya volk moest dat Dora hier zijn ze de legi centrale bank de vermieter kakode want daardoor akkoers is steek. Akkoers is steek doordat die al wet no bede of door corona. Akkoers is steek omdat NDP teke ammonie voor centrale bank en de nyame ammonie de ik dekking die als Surinaamse dollar de gebruik alle die showprojecten en de tosha en de saka door corruptieve handelingen. Stanga, a wet jou lazy sang a rechter bepaal globaal je wa chafonos finiete. Me ik begrijp dat a rechter dat eigenlijk a wet sare man nemen aan en a wet de kondig af. Oké, dat jou wansa niet to samier, omdat mi no si ala de san mi begrijp dat wan wet wan concept be meke. We bezig aan een concept de taki aan een bepaalde stakeholders. Nee, die doet dat niet. Nee, dat is een hita concept. Een hita verschil at de eina die dat is naar assemblee. Nee, dat betekent dat niet. Nee, president kondigt dat af. Kan dat niet dat baka dat baka hita wet kondigt af. Want je lukt dat die bepaalde man en vooral de regering, ja, die is van aan een wet en regels geven. Dan is ook crimineel bezig. Dat hij de naam van de normaal moet. Dus dan zij komen uit de Pakistan. En zo Pakistan zij vloeien voort uit wat gedachten van crimineel. En daarom heb ik een idee hoe dit dan ja. Stanga, ik dat eigenlijk een regering coalitie. Nou willens en wetens de man een holy a samenleving voor de gekte. Je teken wat wet en je isabi bemoet dat je kon nog wat hita wet af die. No. Waka volgens de procedure. Afu service aan je doen? Na fu service aan je doen, de man sabi. Ik wil ook om fu service aan je doen. Ik kan tegen ons aan zij passen nou een kader voor COVID zogenaamd. Periode met maar na daarover weet ik. Maar die look al weet je. Na fu service, omdat deze tak is de doen op een normale manier en nou lukt. Omdat dat alles nou ziet dat nee, als een normaal doet zo. Dat is maar gewoon false informatie e koli afvallen omdat het probleem zou wij na koni amo ganse afvallen voor mij lezen de bibi was maar saki so lang as maar weet zo netjes en we want ja sang want dat de bibi asamaka maar de man de vaak is na de mo gaan man omdat ama ego ervan saki afvallen na lezen dus daar bij tijd afvallen zou en dat is maar een bibi. De baby kan ik if a wet de bozo. Nou heb je ziet dat je koers bij steek ondanks a wet. Je sabi om met top economie die na konde die tak asan no muna wansa manaye aliki
die jij in het parlement, die heb je belang, hoe zo wet moet ik, zo zo kan we niet vergeten. Dan nee, ability was maar die pata die ik moet als ik koop. Dat pe alle de top economen, de top bankdirecteuren, de mensen die internationaal besporen. Maar ik Abdul Sana maar trekken. Maar ze zo jij in het parlement, zo leeg. Maar dan als ik ook kom op een universiteit, maar dan doe niks anders dan jullie dan doe in het parlement en make leeg en manipuleer. Dat de top economen moest zijn. En alle de tamen de directeur voor Sani DSD, dat je want dat je de man na leeg, maar na Abdul nee, dat kan waarheid. Hoe eigenlijk kon je ja zo'n denk je dat werkelijk wat dan niet doen met wat je denk je normaal moet. Want Tanzania, want a wet ja wakaso. We je baka de taki de man teken wa wet aan en de man kon gewoon hitawa af. Waardoor bijna ikataki a regeren of a parlement, a idee van parlement comité regeren, de man je ook slor wat hoe sabia sefi soort san ja pas ni a constitutioneel hof die de man waka de juiste procedure toe. Vai lu kwa bisitolide. Omdat ervaren kami abjang regeren ja sami si alla sanita de mai duna hasti. En de ma abi wan verborgen agenda altijd, wan kibi agenda. De ma itaki ama bide bedoel. De ma na constante misleiding. De ma misleiding. Daarom de aanvoeding, de denk je de konimo alla sama. Dat je sani leki, taki no, de man doa moe is aan de longo kengen. Daarom is de benoem is constitutioneel oplossing ja poi benoem mo. De go si zeker dat het iwan aan fire. De sukuno fade mo zeker in misleiding volop na tafasi. Fosi de kwang baka. Dat de ma doen. Maar eigenlijk baby de mayaite want asanya man toch evita hier doen asan ja folu kuning ala yuna koli dai lon tuzani. Jere no mitay mataki ainya konde ja. Anoman financieringsprobleem wabi. Nou een vertrouwensprobleem. En nu een vertrouwenscrisis ode. Want dat wantrouwen kost geld. Ik niet normaal vertrouw je. Hoe zei je sama ego spaar dollar. Je pot je met dollar rekenen. Omdat je normaal vertrouwen SRD. Je normaal vertrouwen aan de regering. En dat na probleem zou hebben. Ja, aan de regering ja. Na voorzien de resolutie regering ja kwam. En altijd de to. Na zo leeg misleid afvallen. Dan heb je nu nou een vertrouwenscrisis. Je ziet, je normaal vertrouw je eigen regering te volgen. Want de man is leeg, de man is borduur op leeg. Voor alles aan zijn dat je naar leeg. Die mensen die sawa kiezen en dat diwa kiezen. Maar je ook een schandalen economie. Als er nou toeval, als er nou een patroon, als er nou een cultuur, bijna een organisatie zijn in vorm van regering, bijna kan je zeggen een criminele organisatie. Dat criminele de erachter. Dat is het aan maar zijn vleugel uit een crimineel brein die maar produceert. En dat je nog verwacht, want dat kan gewoon deel bij doen. Oké, schrijf ik naar ATAPC. Toli mi denk dat je bekend wat ik viral tapu abuku, tapu social media. Atoli voor een pakket die gue atapsei. Je bent de minister voor regionale ontwikkeling en zo keva deze pikiutagi regionale ontwikkeling anga NCCR na ding de edu apisi woko ya. Maar den video die si ikisha fi taki zeker ke oru minister voor RO taki na so awoko mudu en samenwerking anga NCCR. Loko. Pe lanti ochai nyanyango bifolok if in ieder geval ja de febe taki aninde chai da wa faka di nomo magbeta pamboto dat na faka fusana en meestal la faka je potete wa hu kwada gees bekleder de angor je ke vai fa deze do de dai kapocha sana faka ma opus on botouders is taki na lanti boto nyanyaye chai Wisi aboto na fu asama pe awan sama dia boto ma if alanti sa yo doang aboto asana faga no beta pa boto man geen partijvlag. Verstaan je? Maar niet op geval je ziet op de video dat je een partijvlag de ma epoti tap de boto. En dat is duidelijk ook van hier entourage en deze is sama idees van je pakje je ziet duidelijk dat je na gewoon partijpropaganda de ma ego voert. Onder het mom voor voedselvoorziening van het binnenland.
de mij go voor partij propaganda terwijl de tapu de ta partij de normaal guaina bedoan zogenaamd liba tapu en hij time is sheng van de mame keren time want zij de sister de be tapa liba zij de sister al de 20 mij bolo ja tapa liba na je lulu a moment ja verkiezen de echo's be go tapa liba en dat je go achteraf want terwijl we takken de be ja kis normaal gua kwa malas mudu qua beeldmateriaal pe de go liga vergaderen kwa malas mudu. Maar nog te geen mensen. We gaan druk de kapitein voor de dorpen dat de non mag laten sama toe uit de dorpen. Alla de zo sanyape. Zo de aegis maar kan sluipen go wel te go meke op elkaar. En dat je zijn geval ja. En hoe heb je de informatie? Alla zo te oneerlijke praktijken. Maar nu weet ik dat het business moet uit wat eerlijk brein. Nou, een crimineel brein produceert zo stand. Want dat je want bevoordeel je service ten koste van trouwen. Dat je nog kan de wat normaal, maar zij denken normaal, zij denken het belang van samenleving. Daarmee dat je een crimineel brein, punt uit. Ja, Juna Buscone picking ook toe, je bent de minister. Ik vind dat je zeker traditioneel gezag bent tegen een standpunt aan die want dat mi vinden wel dat Waland is aan die algemeen verbod lanti vaardig af de man taki de takyanga traditioneel gezag nee baka de nya politiek san je zijn gomiti a traditioneel gezag. Dus a traditioneel gezag zeker moet kan een standpunt en ja denk ik dat ki ayuya so abem ye next kaba ubem ye want aan ba pe de kapten ba shabem takini ya no kan kan tapuli bagita pa te ma ye kwanga puputada boto ya so ekomeke propaganda so genaamd na yuwa iluku benaland de tapa te na ikomo terwijl i meke bekend i president meke bekend tak liba mutak dat kan niet je ziet na de soorten zijn ja e passa meke afvallig en lastig steeds meer vertrouwen aan die bewoonvoerder vooral aan de regering en ja moet denk ik dat die jowini wansani want afvallig sefi is Hati as alles soort moderne communicatiemiddelen de kan make een foto, je kan make een film, make afvallig services zijn. Wie we dat informeren afvallig, make het is de maya ibu. Aki de maya zo no de future akonde ya go bubu page. De ma vermita akonde en toch dit de moment aan de macht. Oké, staan we sabi je bi wan sanyete want ayo au baas altijd dan ika sutwen kongim. Maar sabi wani taki na meke ude aye ke afvallig, meke usabi sawi wani, meke uden kia tukon suri picking. Usabi keteri de maya be kwanda ma, usafa kode be dai, no usi ofawu de usifa kode ko vernietig. No inoma plan. If je de bai wan wagi si je los af no ya po los af me wan jali si de bai ya po los af no. Ala sani no komodi, inoma gwa ini wenki de bai wan sam no, isalara si ne ko uit no. Meke de sama luku sumachaye en altijd ter regering haar signatuur kom ja zo kom koers igual ook toe akkonde e vernietig altijd meke afvallig do na 80 87 90 91 96 2000 2020 haar regering zolang de abja bovenhand aan die regering situatie we zitten de vernietig akkonde ju bij de regering aan 2010 2015 de wani do men sama de do on dat weke amo be tapu stand pe takini ko no kan do da changa follow die de kisha kans de 2015 2020 is snel tempo de vernietig akonde. No, dan ja dat is dan gaan tangi FIFA moment ja en zolang was aan de we naki. Ja. Oké. You. Yes, dat bij Stanley Batterson amang studeerrechten ook toe om vermeld erbij. En hoe tak yang amang aba apocha wanse funa valuta wet. Rechter no pocha valuta wet a wanse so mari no meke sama konda yu ede koli anga de MPS anga VAP digo dinasak an taki de man no lobby ekep chima. Sinds ja wet ya kong. No wam chima kota igi met taki de man pai 57 $. Milei griga je deta pa dekto. Well no, dat is alleen maar bodobe taki roll your mouth. En dan roll the mouth. Dan gedrag je taki akoli be koli de sama je belaster de sama. En rechter altijd die mag gwa rechter fu agisi juistheid correct. En als zo maar meke wibus kone sama de be kan kutu baka. Omdat hij kutu leti. Easy.
Dat die de gwa rechter, de gwa actie rechter, dat die rechter lukwa wet ya ju. Na so de ma ya du, maar die de be kong, de ma beta ki na wet ya ju behandel. De ma behandel a wet ya kabadi, de ma publiceer wan hita wet. En de na ita ki na slordig. Na onkundig, de man ook kundig, de man heb jij idee voor tjaya konde. En dat je met die ding. En niet zo lang terug met die kaba. Aan een constitutioneel hof, die de man wani, benoem de man voor NDP wawang. Nee, de man vetik bak. Sende sanigwa president publiceer wet. Te fu kaba, de man waka juiste procedure. A president be abi fu daayala san terug baka. Zie? En dan hier NDP-fractie. De man ben slecht de braksel in baka. Want de man ben fetje haastje go. Maar na service aan de passen aan wet ya baka. De man waka juiste pas ni rechter zo de taki. Ana juiste fasi. Lugu desan ya ne make a wet pocha wa se bikara a wet eke va massa stel beter zijn taki. Ana bi wetskracht. Bikara a wet de publiceer. Awan hita sani, u belasa na la de chiman, u koli dem chiman, u koli de vrouwen, u meke ja bi zomaar, terwijl u sapte ke wan hita sani u do. En die arapokino lei, na vloek na mooi sabi, meke je do desande. En inderdaad, en a vloek de, u mu kochangeng. Mi de taki kabahan leisi, de sama die, vertrouwen, die bibe en ja kulturu, dan, ube otaki de man kisi wan bumbu wasi. Maar even Juna massa gadu je beleid of christen of welk geloof dan ook, dat we gouverneur taki de man begigi kei verlos, kei bevrij. Want inderdaad, het kan niet anders zijn dan nou een vloek via doe de sandati. Ja. Ide bo wesi de sabi da je koli de mai gide tima bibi yong. Bumbu dek ya di mo bia lade man tapa dek. Mise via de u ya wet fa wet de. Sama no wanya wet de. Sama no wani au ku stabiliser a nya konde. Maar zo leye koli u. En daarom meke un straf de ma aftap 25 mei aanstaande je kon. Ano langamo, ete 18 day. Straf de af. Ino kai teke weke pikin boy de ganga vrouw je wakai go woko. De ganga man je woko shoga la bakana. Fuku mateta ama komoto nyosu. Dat je hoor je maar voor de gek. Ama je hebt een bibi. Dat je fuka ba wa lau rommel, wa rotzooi. I voeren uit. Het kan toch niet? Koye samana. Hallo studio. Zou u later kunnen bellen na de 2:30? Ja, want ik ben live nu. Ah ja, is goed. Zoals mij bel gitaar aan. Ai. Easy. Dus daar is man ook vertellen Tanzani dat die rechter na die janga dat die rechter mag luku altijd vast aan die waka. We gaan wet teke. De mag chayengwa rechter voor rechter luku. En rechter luku en a pede met ja foto, pede belaser you ne rechter konshasani de. Want de man wan hi new wet de kon en van bigi utagi to ala de banko kutu a governor van centrale bank se fi be kutu. Takia wet di de man ko takia ngeng akshe meine fa gen denki. Ana wet de man behandel. Yesi na fa pede man bigi nga kruka denki kaba. Ne tide na dei gantangi fu masa gadu wabi rechter zijn nya konde yaite gantangi fu masa gadu we libe in wa rechtsstaat en gantangi dat die pe fu na igwa gadu tu wande ma constant de mai pe fu ale se vale pe fu no e lai boto e waka ilonte party paket gide NDP sama nya liba bikami na uta vanaf tide mina itaki mota gide party nya gidi bus konde sama ade NDP sama wande party gi Bika te party nyanya gide sama di poti lockdown giden dana sana konde. Mami no taka sande mo bika sana konde no go party nyanya na NDP go. Nonsense. Sama disi baka. Studio hallo. Ide live ye. Yeah.
o fingi wan sani kon. Say one fingi kon. De paket di de machay gata sito. De go pa cha NDP paket. Ti de wa man fu mi bel mi na andam bela mane nyanga mai taki. Ya man beli komoto. A stoli. De amande na pe. Nyama shaboto do amande kita kia NDP paket. Nyama wani go. Alla dati fa boto konde to. Allanti nyanyan de manchay go na pe fu parti gide sama nya konde. Ne isabe me nyanyan de gide sama nya konde de. Gim toli. 30 paket namo. Pustuli. Oké, maar Mino, qua stoelie te. Om mensen ongeveer je denk je ja stoelie. Om je gesena kota kenzo. Samie denk je toch? Amusu pasa wan 1500 sama di muja. Nee, na 30 kodo paket de man fika stoelie. A tu doli e gimi. Samie te igi if ya bi wan lane wan sama fu stoelie to. Dai bel efuso. Yo SMS a nummer voor man fu stoelie gi. Ai kasenenko. No. Da dio bela manda yo kishama. Da yanga ama otaki. Nou, maar als een beestachtig, man. Nee, taigi. Au mensani. Dus dio bel go to da man. Yo taigi ala den toli live. Dus yo SMS a nummer gi. Da yanga ama otaki. Da ense if yo taigi wat. Ama se evita yin taki baya. If you po itaki atoli ya go fawe gi mo so. Sukufu sene go fawe gi mo. Wata no kansa de ma woko nada. Oké, nou jij toli en natuurlijk we verwachten nummer 4 zodat u kan met contact aan sama na stoelie ik heb het aquí. Oké, je tenen je zo direct. Oké, love up. Ja man. Zo, dat we jij de toli, we jij wansani de. Dus met eigenlijk elke van auli me holi mi servi. Dan mitaga omen sani zomaar ja zo. Maar me probeer voor beheers me. Maar even no lukt zo'n moment bigigim paado afesi. Even no lukt bigigim paado afesi. Want de mij doen to me si. Want meka mi go for him go. Meka mi want u kisha voice ya tu. E mala maya bel meka u go na voice van mevrouw ya dire. Mevrouw ya jawan voor den konde. Ama wina liba. Hou met een goede. Uno visie ETP akonde de precies. U de bezige trace voor logo. Zo tu konde uit a balkon. Maar meke u go alikia voice van mevrouw ya. Hey, mi otaki wansani. Manafu bigi uma. Alanti nyanyang. Disende kwa nya liba. Nanga fesi. Nanga konde. Alanti nyanya party. Teimu fende nanga boati bikade taka inde ipe nyanyang. Wanyanya na mi ashitaka inde ipe nyanyang. Dia mucha ise figo guwan sama famesandi dai fika nyanya dai wakafi komoto ma nyanya pa chenga feshinga konde tawa idiki hi sakasani ada polusani teke chago potinyo ufu wasanya defu wansama wawa asambe de fala sama mano sampati yana inde pe nyanya nende diki de pe sama nende diki nende pocha dio usu ma sanya de so kuya metaki kongi wa ini de kulu ini metaki kongi wa inde kulu ini fu pati gwemo taka sopa saya tawa idiki hi sakada polugo potinyo usu ana washi choli na wasanya ala de nyanya uri di go mongo ala fiya de tawa usu fa wanya da sauta wa sai fefede na de wa corona be okishi we na de wa corona be okishi asamadi akai ni akishi masamaji akai ni akishi ma be meke fola sama magado wa yengi bo palde sama yene mi sende giwe takanya nya swa party barabo so eki kaye taka sonya nya party alanti nya di koya bikalanti nya chabe kon da be kona na chabo to be le do wan konde da pufa konde de gale go na ta konde pufa konde de ge no na de pe konde ade ne wa po ifeja nya tang taputa pechi ko ya me sende kongiwi taki asopa sa mi taki kongiwa inde kulu ini
Ja. Dus if no. You see? And if you now want two bus kone picking, I busu visa uma ataki to we givi. If you now want two bus kone picking, I wish pay there. We see na the one the Chinese man strict hali give me. I musu vi a peng. Because fa uma ya de ya abi ojanye go na you ya. Fa jape abi ojanye go edwe sani fa sa fene nyang ange pika bakadina mofu. Ne itapu liba ne na politiki tapu yode. De maya unomu stem gideng. Mitai yu kaba. En bena mi wango sofara da de ma ufen taki bagili ye taki sanfu beb. Ma beb janya rekene seste de no opode mofu ete. De no opode mofu ete. Fu taki wansani. We fele tok. Da ufen taki bagili abi anga beb. Ufen taki bagili abi anga beb to. Maar sinds nou op een mafutaki was aan ka, we durf. En daarom maak je de man ons stem je ook toe aan NDP allow toe man. Constant, we is doppen, en jaknekken, en krappenmakers. Voor je moest doppen, transmit je kaba, a woko die de man, teke of woko nou, na alleen, voor die de man wani boko, Biggie Bravo. No one kita sani. Jullie betekenen niks. Fus dope. Ik heb figi futu konsus dope. De mij figi futu au tape du sare wani. De mij gwa beneland. Teke partij sani. No one standpunt u man teke. En even no luku bogo stem voor gigi hoefdraad sani later. Even ta wiki of wat. Des man ons stem gibeb nee. Jullie zijn gewoon grappenmakers allemaal daar. Dat er wel desmas douwsu. Ja, inderdaad, veiligheid, gezondheid. Maar neem ik een op politiek aan desma. Trouwens, met tijd is na lauw normaal zijn lauw, maar 25 mei uno stem giden mamo. Ana NDP, ana BEP, uno stem giden. Want de meeste, if je bij figi bus konesama, dat je op een mafutaki wansan kaba. Ten mensen ibe eis correctie. Ten mensen ibe eis taki ala de boto die de onderweg. De ma pu ala de faka de boto. Maar je bent een figi futu kosi. Je no ma do notifi self. If you de no wasi na chobo je tang. Das man ko stem out tapu. Uno mu stem gideng. Kom nog bij kijken. Ahi akabid de. Nou akabid di gisei ma di gibep wansi itel. En dat mafu self you no ma upofu taki wansan. Dan we vinden dat je bagi de fight beb. Mina fight beb. Maar eigenlijk. Hey, megami. Want dan we spammen de. We want teke bus kone sama. Eke yo. We finje ke fawani. Asam na igoso toch. Alla de sama ya tede wakai baisa nya so de pay belasting. Dat die tide die lantim ondersteuning. Dat je nog kan een partij politieke rommel de smata puto. Wat voor gekheid is dat? Mitei yu kabam jai 25 mei merupu op ya. Unomu stem gide mayamo. Ona tu sabi yefa mevrouw CV taki. Tede be abi no today. Na dal rijde maar de rijdo sabi taki na some gesende na konde ya boto stop. Efu na kabitene sakaengi kabichanga basi ya bali de bali ya basi ya moya sama kote ke paket da sani kabato mana waka party e wa sama ya ja NDP a registreer wo je una ugida chanda u yede sama fu pa maka bel wa mate ya ook tu te do kabite save nya apa maka kabit no vende paket da bumbusa nyude. Trouwens, de man tegen taki mim stop piki eerder ti de taas aan de voedu aan dang. Mek hem luko efu. Me bel beter aanzien voor tama. Dan mi tegen de man no serieus. En unomu stem gidemo. Omdat de san jij doe me ogi. Mi sabi tak ya umaje taki de ye duidelijk. Tak ya watanga woko. Maar die beo dene gong et dosani.
Of teke een pikin potja mutolu dat de go, if una fisi de go kisi of de go zitten in de night of sa de go do. Buskonyo umana isi dong. Dat we teke de sama fu stafu. Misi de man sene wan foto gimme. De man sene wan foto gimme fu paket ya. Mi no sa fu na paket ya wan paket alisi. Sana sande. Meliki. Wan black bruin o bonen. Sana ata sani. Mi no sa fa wan pesi. Masa Marinus Bay. De vrij wan mi no melden niet eens. I druk nooit na earpiece of next. Oh, oké. Nee, maar dat hoort ik want daar no spam. Zet Oké. Bea man, de rijdend dat belangrijk dus. En heel kan maar even tappen. Moment. Maar nee, we gaan doen. Je begrijpt. Dus dan mijn luku, sana een pakket die de man takire zijn de koya. Me probeer voor dan me si wan mino sa van 5 kilo alisi. Mine first sana tas aan de man takire me si poedermelk. Me si wan black bruine bonen. En wan paki pesi. Ja toch a pesi de kaeng. Mino sa sana tas aan. Dat is een pakket die wan gezien kisi. Ja, dat die de man zijn kon gimie. Maar ja, usa verifiëer de toli de mo. Dadelijk mo boom. O verifiëer de mo boom. Easy. Dus dan, als we nog maar tide. We begrijpen mo kan het duidelijk later de ma holi de persconferentie. Voor staan boom boom. Sana so to libi voor de ma. Kou je voor NCCR toe, because de probeer voor België Slijn gaat jou weli. A hide ataka jij ni meeting. En man ook contact aan jou. Easy. Dus dan kan je later deze jou tekst en uitleg. Aba pisia. Ik heb van begin dat Tama de man taki. En in huishoudelijk verband. De ma op behandelen zaak voor hoefdraad en minstens meer governuit. Taki de ma taki go taki kong. Fajogi inrichting na vergadering. Dus dat is de ma doet tama. En dat is om 12:30 bakadina. Maar daarnaast, de ma taki de op benoem ook toe. A commissie voor rapporteurs. Kijk go aba na grondrechten toli eke fa wetaking. De ma want aan in jouw wet. Maar we kan grondrechten, allemaal saben zo. En dat is, dat is een probleem. Maar natuurlijk is vreemd dat die baka die de man guarda 6, die de man kon atoli voor hoefdraad. Nya is subi de pak. Omdat, tanta kasa nia zo na zo zie je. Wanga Patricia Meulenhof altijd Lucas aan go. En laatst jaar bij de ook toe vorige week donderdag. Uchaye kwat op tava ook toe bij Taki. Bij ondervoorzitter, adena kandidaat voor BEP. Die deke minister. Amang et teke san deke wan verworvenheid. Taki asolugu taki san koike concept wet. En dros Patricia taki, maar dat sang. En toen, akweke concept wet en toen. Easy? Maar abanoem voor commissie van rapporteurs, natuurlijk zijn je vreemd. We bedoelen in een periode bij je eigen nationale assemblée. In principe, je guarda 6. En voor aan het dringen de noodzaak de. En na het parlement na je komen bij 1. Dat is je benoemen commissie van rapporteur. Eigenlijk, na PSC bakataki, de mij wani pe politiek yang azan ya. Maar dat is na abiogi. Zolang u ka solugu taki, akong. Maar amu kona yo istifasi tu. Bikake fade man teke in concept en a descende Patricia Taki. Bravo soya santu. Minosafu na bravo trigger de man. Want mi tegi ano so maar mi dai. Eigenlijk ay gimme fu dai ataki fu bravo gi baka. Tena era mi dai a speech fu bravo gi mtai taki. Na wa world class speech bravo holy. Na afgelopen massa meeting. En een money die mtagi om een man besche joke. Die mi taki en mi daya lagi vi verstambu sa bravo taki.
En dat Bravo potti de ma woko. En im give Bravo ondersteuning. Trouwens, mi tak je kan mi tak herhaling. Bravo potti de ma woko. Bumbu woko potti ding. Maar na tobi, meke de gwa woko bika ulanga de bede ya ilesi. Meke de gwa woko. If you want set ya anyone net die meke de setting. Maar in solo goed de setting boom. En dan rammel die de haal uit dan aan valuta wet. Fu behandel tasani en kondig tasani af. En dan rammel die de doe aan constitutioneel hof. Fu publiceer sani zonder fu de man sende de nengo door. En dan de rammel de. Easy? Da Bravo poti de ma wogo en mi osuko a speech, mi hoop me abia yaso. Fu suko en snel, fu dai giu. Easy? Fu dai en gi baka. Omdat man poti de ma wogo. En hoe ze via zo na zo zie altijd zeker mim kaya ngane wanga Patricia altijd daien ataku se daien kon luku baka. En hij is taki de man meke moi moya nga wet. En die bouwang ietsje potide. Maar afgelopen weekend, dat Bravo kon. Maar soy ook toe naar Brokopondo gebied om mijn concessie de mangwe. En natuurlijk een vraag naar 7 vragen de massa Bravo actie. Taki, agron de rechter zani. Inderdaad de man moet gaan. Inderdaad de man zo goed dat je kon. Mijn acties heeft taki sadio giu no. Bika lading. De man pagi. En dat is een beetje zorgpunt ook toe voor Patricia Meulenhof. Maar hoe sabi van de man ook aan de PCD? Because sinds de man begin aan voorbereiding, de man bij de maand volle sinds de 2016 president giding opdracht. Trouwens dat je dat je zegt lauw zani na sinds de veneting 2008 2009 de man begin echt voor zoekfondsen voor CTLA de zan. Oké, maar kou liberati. Isi? Dan, umugon na taki. Sawa do aan bijvoorbeeld de concessies die de man die bijvoorbeeld in 2018, 2019. Fawo do aan ding. Uo fika den so. Da bijna de man die wan busi konde di. Ido man seke toch. Maar wet mukong. Amukong. Van de benoemde commissie van rapporteurs, ja. Den af denk ik dat je buzikonde sama. U sidon gewoon na faya ulo. Egi shititoli. U jangai. En u teke leli. En u abi netwerk ook toe. Fu jepi u lukusani. Dus we denken dat je na koli de koli u. Me kede saka de gogo sidon. Asan de naiwoko. Maar ik wil ook dat van mij benoemde commissie van rapporteurs en eventuele mededeling van de denken voor behandel awet ja zo godo. Dat hoor je, ala de stand dit man. Kan ik even eigenlijk de berichten voor si dat me draaien Bravo, want die me draaien Bravo dat bijna me no wan komen. Maar me wan draaien wel gie. Alleen me lugu even nee, no? Ah, there. Oh, yeah, man. No more. Yeah, man, Shane. Studio? Hey, yeah. Yeah, man, nga sama. Fupe. Hey, ibe wanta ki wansan. Oké, dat ide live van je uitzending. Oké, sanu wanta ki. De moest konde sama no sabi ikala sang Bravo. Bravo in Sheng anya rutu fu Moses. Enkele stem die habiten dan door lagi mo vooruit ay sami ebodul. Omdat die fabra ko jape, alike ke pa Moses te jai akko nosu. Toch? Amango kreke nya ko nosu. Aletso te fi Bravo
bedeni benai kata kanya usufu ainifa au usufu bauta omdati bauta abede waf de lay fo bauta en asabi ala de churif bauta wador na maike fabra fo jape amande no motal fo lot akonde yaso ma wata di da wataki mo fini. Okay, many thanks for the bell dang. Itai ju daw sabi. Bravo na. Eke Moses umje no? Yeah, eke Moses amana one trader. Sa amau jayu gonna beloofde land, no? Im lukutaki apeti abena la so olak. Im sabena la so olak ike chayja be chayja sama komoto na Egypte. Fugodo a beloof de land. Maar je toevallig abedo. Bueno. Okay. No, ameke moiti bakapu mudo na beloof de land. Dus ik sabe ibel de taki. Okay. Nee, nou fusta dat dus dan. Dus ama mo join bravo dus. Iyo etaki. Ja, toch dan je fu miti da watake mo fini. Okay, lobby papa. Okay. Ai. So, apapa ya taki bravo na ke Moses ye. Dat ina man toli en dat mag na Kintaki. Ama ito we ko na fu yumo. De mai opo dwe e pu feshe lukumi akaba. Mati dembe janya sas. No safari man kataka zande taki mim stop eder. Maar meke mi lazy. Ukabanga sani diwedu umufika NDP ye ala sani fu na NDP misefi na njuka sama ma umukaba. Mi denki taka mo bui sende ngwa NDP taki NDP mukaba. Dat ibe mo bu. Rechterlijke macht is VAP. Maar kosi. Maar aromal je taki, VAP is een politieke partij, rechterlijke macht na sama die studeerrechten en de man van de maitakasan. Je valt doe, aresani, nee de man potiege rechter. Dus ding rommel de waarmee krijg uit voor taki rechterlijke macht na VAP. Even zien. Go. One caller de baka. Studio, hallo. Ide live je? Ja, wango ai ni uitzenden. Dat zei want dat kan aan zo aan midde live. Dat je toch kon snel. Ja, dus na ataki dewe taki to lockdown ja play na ati jadi ade wa moita eche kama de sama be waka boto. Manyanyasa nyamah gua nga play mono. Okay, nee dan wo check dati wata informasi de mi abi. Okay. Okay, we'll check that. Gantangi fi. Ja. Okay, als we bellen, als we dat kennen, wango in uitzending maar adwe beklacht mi eigenlijk mi potjala sama nya uitzending wanda no de small taki mi takasanya ke fa sande. Nee, maar asma taki de besene laigwe tiatap si ma lockdown kon lai se fino magwe kan de besene wansango gi wansama vianda dat is fino mag ma kan de piki so logisch mino wan taki gi lanti ma kan de di man tapu aliba bika ko takia sama a play ne gwan stuli toch griga dan kanya sama mu komoto agodolo goteke alai de sa sama no mag fara na aliba dan bena da so kale au palanyo gwanda to so ukashento. Wel no. Dus ja kan na fasi de ma usa kisi fu uye fu galanti se fifa de se fifende na pisi de emfa de shin. Maar dan asama ya make een punt. Pembede ade berichten bede to. Go luko.
Ja, maar omdat mijn man Ligia las aan, dus mijn luku even. Oké. Goedemiddag, Luku zei pas aan ook kan toch? Denk je al blok abob ali. Maar aba we kisi constante video aba aliba ja so na voice die kom. Hallo. Semai sê nou hallo gimme. Okay. Dat je laat dat je jij niet ook to voice. Goedemorgen. Fi betang awan pesi da inai tang tap a adres demo. Da fayo fende you stem kaita dan. Weda ibem gidati door. Anders dana pe imu takyanga de samade fikai ID kaita gide kan defu kan vende stem kaita of so niet dan. Mi denki dat mi informeer je kan het mi bel wan de anga wan fu den sama fu CBB ko je precies ko taki in no vende stem kaita faisa go teken alsnog en kan de na de fu stem kaita de na stembureau die moet go stem. Maar ja, natuurlijk in Venia stem kaita voor een stembureau die go stem. Dus dat is even petu. Dus maar mio belanga wan sama voor CBB wan voor de ja. Maar altijd abonte i froisi komoto en zeker van een familie via taremo dat i ken ja adres. Dat i me gi gewoon een extra advies mee. Deze nesangi mi luku sai pasaya ma luku ala no na video dus o luku den later voice jaini ook toe. Alari dati jaini. Luku studio hallo. Hallo. Ai me volg hier. Tiago. Maar dat is mij noteer precies. Maar je eet nou een NDP's, man. Normaal zodra je ontvangt je stemkaart, dan denk je hem teken toe, ja. Ja, minus dat zij er naartoe lezen. Nee, maar mo bellen want maar voor CBB binnenlandse zaken, zodat u kan verstaan boengsang na een procedure en. Nou, dat wil work out op. Zet die, ai, lobby. Oké, aan nummer na 485871. 485171. Bagi di Faigo. A pakket di dem party. An a lanti pakket je na NDP pakket. Sorry, want ding sama abusi konde taki. An a fesi ding party a pakket. An ala sama dengi. Lanti pakket, ma ala dem boto de an a NDP vaga. En ding sefi ding holy voor de gek. Busi konde sama un ai nou opwete. No, 25 mei. Ons sai voor stempo regering ja zo. Goedemiddag Bagili Milo. Biva je presenteren een programma voor jou, maar you be taki pai voor a kinderbijslag tenanga no mino yere wani kaning. If you sabi wansani voor dan you piki mi. Miakar malin power. Eye atu mingo suko. Asam pedeng zambeta pakama. Meu bi best fu fenenta ma. Bagiri na tu sani wan mi beng de na di tabiki asani samisi tong efu you anafu NDP next you na ikisi. Te dowa o man dino mawaka next ding again. Na mi wani taki engso maar efu un stem gi NDP toch na bete corona kiwi. No. No. Corona.
Nou, maar ik heb laten. Maar die ben boom, maar nou, corona am kiu. Corona am kiu. Nou, maar waarom stem je NDP, maar corona na kiu toe? Waarom stem je NDP, maar corona na kiwi? Dat niet. En hij ook. Studio Atapu. Studio Vigo. Yeah. Ay man, no, give me a number, man. Mo lati me opoi belly, man. Belly, no. Or me Aisha, me na Aisha number. Me Aisha number, dat na san. Ja. En mevrouw, wanneer me ke contact aan maar. Me Aisha nummer, dus jammer genoeg. Hoe is het met die mensen die hun ID-kaart niet hebben gehad? Dan met mijn zus. Wat moeten ze doen? Nou, ID-kaart voor de zang. Van voor stemmen mag stemmen aan je rijbewijs, mag stemmen aan je paspoort. Dus dat kan. Maar natuurlijk, in ID vind ik. Bagiri, goedemiddag. Ik abi 54 jaar, maar sani voeding stemlokaal hebben vreemd me toe. Sinds mi aanking na tamaling den sma fukotika beneden mungo estem. Laat mi gona lantiwei da mi ye taki ayalia den offer plaats a stemlokaal voor tamaling go a Pikisanti. Chekatoli. Pikisanti you abi want to parse gang. Nou, apie si de want tak zo. Dus mi denk daarom maar den kan dusa de wani kotika liba na abob. Geen twijfel. Ja, dus de man, kengi o mensani. Natuurlijk, uno sabi sana a rida. Uno sa sana a rida precies. Maar ja. Maar, alasama, ik heb alweer takia, a bob mu potje sama de ta partij mu poti de sama fu controleer. Maar yoke bolugu ook toe. Tekia de ke wan verantwoord toe. Bika fa we tekia chocho ya pina ya. Na lau teke tapuyu eke iwo kotu fe fingi wine fe luku te wansa ni no boom puwa foto drai film isi dus afrantwoord to de ko teke eke alawi we zullen goed dat je verandering. Goedemiddag, ik wou even iets vragen. Wanneer gaat de heer Ronnie Brunswijk een brief naar PG schrijven omtrent dat van CBB om die mensen hun gegevens te controleren? Want tot nu toe komen ze bij mij thuis met alleen maar valse namen. Zelfs een stemkaart van mijn vader die al jaren overleden is. Ja, dat die mensen precies onte bravo skiva bivi ma ataki au skivu aan bivi natuurlijk. Theo skivu aan bivi mangi alasani politie aan. Denk je dat je juridisch ook toe au teke advies aan de adviseur ving. Voor zo goed dat je skivu aan bivi zo goed mogelijk voor zijn procureur-generaal. Maar natuurlijk kan hij eerst aan die mij voor een sama die bebel kon aan redactie ook toe. Dat je de chai stem kaita voor sama die last libio men tenkaba. We uno sabi e fu de sama gidati door. Bika fu de gidati door tak sama de no jali bimo da bijna een stem kaita no be mu meke. Dus uno sabi fa disi waka. Maar inderdaad van sama last libi om men tenkaba dan atu taki stem kaita fi no be mu meke mo. Goedemiddag Bagili, mi abi 22 jali en mi nabi ID card. Mi suku fu meke pasa di mung ka ma ye next fu de sama ete da famio stem want mi wani stem. So, het was een probleem. Maar meke kaita ka kisino kisheng of sana een probleem. Ja bi rijbewijs kan de if ya bi rijbewijs mag doen aan haar rijbewijs. If ya bi paspoort mag stemmen aan haar paspoort. Dus dat die adesane. Maar if je meke na giden giete dat de rupi op CBB be loof taki jo begin. Ik heb van taki me meke moiti van atama maar nya a loop van wiki ago miti ta wiki dan wani na sama fu CBB fu actie onte de begin anga sani. We if je na bi no an kita sanda ya awan problema en ja me asabi ons snelly stem kaita ma meke te ID kaita dat toch igo a stembus. Bouta ook klap amsat aan a bova om avaluta wet wan na demang dat meka blunder.
Na di bravo taka concessietory voor Brokopondo, nen NDP jumbo taki den obehandel grondenrechtenwet. Alleen voor taki den tik a wet. Want a wet o teki ma ano kondig af. Ja wa mooi tolja ma yaigi. Ushasa ni ana regering ya. A anticorruptiewet. Want ik a wet diana, a tide de teken. Ma fu papa bauta kondig af so. A sevi man die betampo ai ni nes. Taki fa meke wan kruistocht tegen corruptie. Teke tidio papa. Wongila. Nocha no do. A man ne move taki. Ma e handeling e so iwan tasani. Isi, de atori jama ataki na tu toli. De maulongo teke wet. Mi taigi, bravo poti de ma woko. En jammer genoeg, mi no man vinden a materiaal voor daigi. Maar me beloof je dat ik me daarin, want nou een wereldklasse dingen bravo holiday. Maar me daarin gibaka, want dan poti de ma woko. Daarom man money die me daarin. Yabita ama di sene ko gimtaki boy bagi di mana solanga i meke bravo etaki. Ano solanga mi tegi taki ama holi wantanga speech as atari pasa. Daarom mi daengi. En no we see the move die de ma meke taki apoti de ma woko. Want dat wet teki ma ano kondig af en ano publiceer. Net like anticorruptiewet. Nooit afgekondigd door de president en gepubliceerd in een staatsblad. Dus ano abi rechtskracht. En dat je wan koli baka notere mino sabi eva blaadje vifu kaba. Maar wan ta koli die a regering koli den de sana sama. A people fu sana. Mr. Gilly, deze paarse gasten meten met 2 maten. In het westen schijnt het dat de aanpak van lockdown veel soepeler dan het oosten is. Deze paarse gasten zijn het oosten waarschijnlijk als een soort vijandig gebied. Motegi elaka toli jama itaki, laat me aan smabe taking. En bijna als man aan zorgen lijkt aan jama taki bijna, jij go aba oosten, dat hij lugu NDP, a regering voor NDP, en dat hij de wang, maar niet bonfu sani. Dat je ziet dat je beter weinig de mij realiseert. Tjai go aba oosten. Sana reden mi no sabi. Maar beter weinig de mij doe. En dan mij go door, trouwens, als je niet paars bent, dan ben je een vijand. Ik adviseer de oppositie om te schrijven naar OAS, de CARICOM, ambassades enzovoort. Wanneer deze paarse orga bezig is te sjoemelen op elk gebied. Zowel monetair, juridisch en ook in verband met de verkiezingen. Individuele oppositiepartijen moeten aan de bel trekken. Vooral bij de OAS. Want deze paarse gasten gaan tot het uiterste om deze verkiezingen te winnen. Zij hebben zoveel boter op hun kop dat ze geen keus hebben. Dus OAS is belangrijk en deze paarse gasten zijn bang voor buitenlands onderzoek. Dus ABOP, NPS, PL, Oranje, Unosribi. Want deze paarse gasten liegen op het hoogste niveau. 7 minuten voor 2:30. 2:30 min tapu. Oh, maar ik kies strookje. Dat wat ik deed. Ik kaita meketo. Agide mam giete. Oh, oké. Deze maar is in wan de poti wan sama do. Ja, we luku de sang uno man bong sang wenya uitzenden zomaar. Maar we lukuen. Dat we behandelen, tori. Begrijp de poti wan sama do. Wan pai potje maya do. De nyonsu jana shiti nyonsu maar. We lukuen. Ik denk me tapu let jij. Alla dit aan bericht me lezen later. Ik had dan zeggen kon 878857 voor een melding. En dan we lukken ko luku. Jullie de sama voor NDP na no lobby den sefi. De sama da sama jo lobby. Oh de sama voor NDP no lobby den sefi. Da erg hande. Meke ding rommel NDP gwe. Oké. Ja, goed. Was eruit af. Ja, mina bijzonderheid mo. Tire wabi gongo saboto 8:30 neti. Ka volg dati. Gongo saboto live tapu DV 20.4. En verrekijn, samo.
Wat hebben we nog meer? Tama elufiu dat we hebben herhaling van programma TV 20.4 toe. En tama wanyu bakadina dat de present ja zo bakana associé radio 99.7 en natuurlijk ook toe live tapu Facebook pagina. Geen bijzonderheden meer. Utaki kaba. En dan meke no sama kodai wede. Senya bos kopugo do aynya libaini. Meke de sama ja ai. Ik va ucha si de kaba. Ja, dat die de pakket di gwanda de wey de NDP kosi de poti de NDP vaka de boto ma be modelan ti nyanyang en a probleem ju be felegi dan uyen ti de kaba bijna mio daya voice van vrouw Baka mekyo ye afuka di de poti weke buskonde omdat altijd mi taken te wan busi konde sama ifi chocho da mi se fi yentu omdat mi busi konde a umani take nya voice abeka de mimma abeka de mi tante esi abeka de yo man be fu mi vai wan kaen ma solana busi konde sama mi fi en a fi di de fi ana mi fi yentu bikai tabu de sama tawa be ojanye kasaba gon tawa be ojanye pontaya gon e doen sani isi ya no wa jausu ma jaja jausu de na fu desko anga partij politiek lolo fuchai gwa de sama anga dati de daarom maken we roep op. Je ziet dat je traditioneel gezag eigenlijk moet ik een standpunt voor soja regering dat je sandi de doya de no dubung bika de be verwacht dat je na galanti be ochai nyango maar die zijn ook galanti mo na partij politiek sande de dus tenminste me verwacht dat je na traditioneel gezag eigenlijk de man voor mino je de mandati en mi ben bel rafi ma you no do de man fu a kompas mi wani e wan san de man toe want het kan niet zo zijn tenminste fu bepu na verwacht next de man a figi futu kosi maar tenminste me verwacht wa reactie van traditioneel gezag me verwacht wa reactie fu a kompas ay ya tolia want het kan niet tak de man wan TKVP partij politiek a no tu a fuka a dwengi eigenlijk ikataki sabus konde jaini bika ke fa jape agren tabu apina di de sama enyade na giden sefi ma ook tu na gisa na kode bika na bus konde sama wanko won of sa na piki waka aba agren de kon fansi sama ike fare taki fansi sama ka aba kon ma no di de mata pa grens voetbal wak u ja foto ya u de fu vrij ate neti fosi dan u ja lockdown maar de te kya dwengi fu safe sana natuurlijk fu safe de sefi maar fu safe sana tu dan so tu partij politiek rommel je chai gwa de smatapu mitaki kaba mine verwacht next fu beb de man figi fu tu kosi de poti de sefi NDP maar tenminste me hoop en me verwacht dat je traditioneel gezag keur a gedrag voor NDP af keur a gedrag van regering af ai ni disi en zeker de man voor a kompas ook toe me verwacht dat sande mi dagi kaba taki vare kaen amanten de sama vanuit Pama ka belu kaba taki konde jape dino fende sama jaini konde dino fende trons de man sa de man taki fu stuli bij kan zijn 1500 sama nee na 30 kode pakket voor dus sang. Dus maar mega mi daar een voice van vrouw ter afsluiting mega je baka en mega op pacha bosko bugo mega de duden sani matabu 25 mei ana NDP ana BEP unomu stem giden Servi. Unomu stem giden. De mij meke een topbond. De mij doen tumisi. Maar me groet u alvast. Me daar voice van mevrouw Guy Baka. En me se de kaki die gala de manya liba. Ala de go to busi man. Ala de onti man. Ala de manje guafisi. Me senja lobby giden. En senja lobby a kaki die ga traditioneel gezag ook toe. Bika die de be taki galanti mu ye piden. Ana so tu fasia. Maar de be verwacht voor een oprechte galanti. De be verwacht voor samadi de apesi e sudon voor tia konde. Taki oprecht de be olibia ngading. Maar sausia. De maya no jabun. De maya no jabun sevi.
Maar we zijn power gireman. We spelen de meke de teka kakiti. Aan lobby vanuit associëya. We fi me aan mauteati. 25 mei. Japache kon. Meke u poti sama tu. Jabe ati asibon. Unombu poti sama. Je doke de fi aan wi. Maar de sudape PTV. E lafu. E wisi washu eigenlijk. Mim taki. Bikate uno ye you stentorweli jape tu. Dan lafu ye lafu. Na wisi wasi e pochu. Adati na ukataki. Understand mensen. Na eerste moment. Ibe opo tampu. Eke die kaize evi buskonde partij. Dat ibe opo tampu. Fu keur af. En fu roep op. Dat die corrigeren de maatregelen opgelijk. Maar teke tide boto de reyete. Anga NDP. Teke tide paatje anga NDP koosjete. Dat ben je echt figi voor toekozen. Maar hoe teke anga lobby. Tetama aidiwan new aflevering voor kind. Take anga bagili. Ja. Live tapa 99.7 en tamada uja TV. Soso lobby wantomo. Tetama. Eye. Mi otaki wansani. Manafu bigi uma. Alanti nyanyang. Disende kwa nya liba. Nanga fesi. Nanga konde. Alanti nyanya party. Teimu fende nanga boati bikade takende ipe nyanya. Wanyanya na mi ashita kende ipe nyanya. Dia mucha ise figo guan sama famesandi. Famesandi. Dai fika nyanya dai wakafi komoto. Ma nyanya pa changa feshinga konde. Tawa idiki hi sakasani ada polusani teke chago potinyo usu. Wasanya defu wansama wawa. Asambe de fala sama mano sampati yana inde pe nyanya nende diki de ipe sama nende diki nende pocha jo usu masanya de so ukuya metaki kongi wa ini de kulu ini metaki kongi wa inde kulu ini fu pati gwemo taka sopa saya tawa idiki hi sakada polugo potinyo usu ana washi choli na wasanya ala de nyanya uri di go mongo ala fiya de tawa usu fa wanya. Da sauta wa seife fede. Na dewa wa corona be okishi. We na dewa wa corona be okishi. Asamadi a kai. Ni akishi masamadi a kai. Ni akishi maabe. Meke fwala sama. Magadwe wa yengi bopalde sama. Yene misende giwe. Teke nyenya aswa party. Barabonso eki kaye. Taka sonya nyapa chalanti nyanya dikoya bikalanti nyanya chabe kon da be konena chabo to be leido wan konde da pufa konde de gare go na ta konde pufa konde de geno na de pe konde ade ne wapo ifeja nyanya tang taputa pechi ko ya mesende kongiwi taka so pasa mi taki kongiwa inde kuluini yeah Kishusa kona wamba kama Embali credit, luku de trumu, manana tanga sopi, manakali kude galu de kali di bisiki to la de tapu. No. Luku vade vanya.